Efektivman, se enn gran premier pou nou ti repiblik ki zordi finn reysi lans enn nanosatelit dan lespas. E biensir, avek la kolaborasion des Nations Unies, avek le Japon, avek enn antrepriz de Langleter. Donk, anfin, mo bizin remersie toudabor tou sa bann institision e bann antrepriz ki'nn fer sa vinn enn realite azordi. E mo swete ki, atraver sa itilizasion de bann nouvo teknolozi, atraver linovasion, nou pe kapav interes lazenes sirtou a lasians an partikilie, pou ki a lavenir, nou kapav ena plis de zenn ki kapav forme dan bann size kouma sians, matematik, lateknolozi, e ki, biensir, nou kapav kontigne avanse e progrese, parski lavenir, biensir, enn gro parti de progre pou depann lor ki manier nou inove e ki manier nou servi teknolozi. Donk, mo swete sa vinn osi, donk, enn motivasion, hein, pou ki nou bann zenn e ki nou popilasion deza apresie le gran progre ki nou pe fer.